দূর হটাও, দূর হটাও। এই নারী কেলেঙ্কারিবাজ বিজেপি সরকার ত্রিপুরা থেকে দূর হটাও। দূর হটাও, দূর হটাও। দূর হটাও। দূর হটাও, দূর হটাও। Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Belai kheno hambai, hasteni joto lukurokno. Tini chwng phai sokphaijak, nogo nogo chwng Bubagrani thansani kokno pirnani bagwi. East Jamaritwisa VC, 48 Koromsora Assembly ni under o Bijigiri Parago. Chwng tini phai sokphaijak iro chini Dhalai district ni Tipra Mothani President, Boromgwnang Ratish Tripura, phai sokphaijak chini YTF Central Committee ni GS Kripesh Debbarma, tei chini district ni member Janaka Mohan Tripura. Chwng tini nogo nogo chwng beraimani karon khe obono chwng dirgo bosor chwng bibhinno rajnoitik dol khaikha, bibhinno chwng party khaikha, kintu chini je sangbidhanik chini je constitutional chini adhikar right chwng manya. Chwng oboni baino tini chwng nogo nogo chwng beraijak, tini hasteni lukurok joto koina muchugo. Chwng imo last fight, chwng nugo thangnai koyekdin sakang chini Bubagra je Facebook live khe samani, chwng paithakni chobai o last fight ni bai chwng nangkha hwnkhe nok huk phalwi chwng choba khainai. Oboni baino chwng tini 48 Koromsorani youth, Tipra, TWF chwng jotono chwngbo samung tangjak. Chwngbo nangkha hinkhai chwng jaga jomi nok huk phalwi nangkhai chwng chini bwsakni chwng kidney phalwi chwng paithak chobani bai chwng choba chwng lorai khainai. Oboni bagwi hasteni jotono koinai chwng tabuk thansa wngna jora, chwng ekota wngwi chwng baksa wngwi chwng choba khainani jora, chwng tabuk khakjaknani jora ya. Chwng amtwi kacha kuphur BJP, CPM, Congress ni chwng khakjak kwlai tei kwrwi chwng jotono chini ostitto rokha khainani bai chwng Bubagrani logi chwng thansa khe chwng choba khainani bagwi ang joto haste lukurokno koio. Hambai. Chwng tini phai sokjak East Jamaritwisa VC Bijigiri Para.